velkomin í framhaldsupptöku krosstöflur. Ég ætla að fjalla hérna nokkur fleiri atriði. Meðal annars þá ætla ég að sýna ykkur hérna leggja áherslu á það að þegar við erum með tíðnitöflu eins og við vorum að skoða á þann í fyrir upptöku mat á líkamlegri heilsu þá sjáum við hversu margir svara ekki spurningum við þessir hérna missing. Í krosstöflunum slíkum einstaklingum hent. Þannig að ef að við komum að svara hvorki til kyn, né mat á eigin heilsu, þá eru þeir ekki taldir með. Þannig að við fáum upplýsingur það hversu margir, hérna, marga af allar upplýsingur 158. 119 er að svara ekki mat á líkamlegri heilsu, þá eru einhverjir viðbót tæplega 40 sem að svara ekki til kyn. Hér höfum við svo kallaða dálkaprósentu. Dálkaprósentan virkar þannig að hún segir mig hversu stór hluti af þeim sem eru í þessum dálki, hversu stór hluti af körlum svara fyrsta möguleika, öðrum möguleika, þriðja möguleika, fjórða möguleika. Og ef við leggjum saman þessa dálkaprósentur, 25 plus 48 plus 21 plus 4,1 þá fáum við samtals 100 og sama hátt þá fáum við dálkaprósentu fyrir konur og samtals eru þessar prósentu tölur hérna 100 og ef við tökum saman kynin þá fáum við mjög svipað niðurstöður og sjáum við tíðnitöflu 25,2% telja sig verið með mjög góða heilsu og þessi hérna samtals 100. Við getum líka fengið svo kallar raðaprósentur. Það er ekki mikið, það er ekki við hæfi í þessari töflu en við skulum hérna fá annars konar krosstöflu. Ég ætla að skoða sambandi á milli mat á líkamlegri heilsu og mat á andlegri heilsu. Þá var ég aðeins að fljóta á mér að á tíðinu töflu fyrir bæði spurningu 1 og spurningu 3. Það alltaf jafn mikilvægt að skoða tíðinina áðurna við förum að áðurna við förum að gera nokkuð annað. Þannig að ég hef sem dæmi áhuga á að skoða sambanda milli þess eftir ekki að breyta og þá gagnlegt að skoða dreifinguna fyrst. Í krosstöflu hérna kemur upp sama krosstöfla á síðast S3 hér nei, ég ætla frekar að setja S1 hér það vaninn að setja frumbreytuna hér en hins vegar ég ekkert alltaf ljóst og það ekkert alltaf sem að ákveðin frumbreyta. Nú ætla ég merkist hafa column percent dálkaprósentu áfram og ef ég þá paste hér þá fer skipunin hér í þessa skrá ég sé að hún skipunin lítur alveg eins út og hér á ofan nema þá hérna það aðra breytur við þetta hér að hér sjáum við það að af þeim sem telja heilsu sína mjög góða þá eru 63,5% sem þeirra 63,5% þeirra sem telja heilsu sína líkamlega heilsu sína mjög góða telja fram andlega heilsu sína mjög góða 0,2% þeirra sem meta líkamlega heilsu sína góða telja andlega heilsu sína lélega. Samtals 63 plus 32 plus 4 plus þetta 800%. Hér sjáum við hvernig dálkarnir leggjast saman í 100%. Það gæti verið áhugavert líka að vita hversu stór hluti þeirra sem meta andlega heilsu sína góða finnst líkamlega heilsa þeirra góð. Þetta eru
önnur spurning, við erum að spyrja um hlutfall af þessum hóp hér. Það myndi vilja fá darka, fyrir ekki, það myndi vilja fá raða prósentu. Prósentunar hérna, ætlum við að fá röð, það taka þetta af í öfnablikinu, íta ok, hvort maður íta ok eða gefur hvort hvort tveggja niðurstöðunar. Þá sjáum við hér að þessi röð hérna samtals hérna er 100%. Þannig að 46,8% þeirra sem meta heilsu sína, andlega heilsu sína mjög góða, telja jafnframt líkamlega heilsu þeirra sína mjög góða. Hérna erum við að taka 934 og deila með 1994 og fá út 46,8, rétt tæplega 50%. Áðan vorum við að taka þessa tölu hérna, 934 og deila með 1470. Það allt önnur tala, þetta hljómaði spurningin öðruvísi. Við hefðum líka getað snúið breytunni S1 sett hann í S hér í raðirnar og S3 sett það í dálkana og fengið dálkaprósentu og fengið nákvæmlega sömu niðurstöður. Sýnir ykkur hvað gerist þá í staðin fyrir raðaprósentu, dálkaprósentu. Þá fáum við 46,8% tölunar sem að voru áðan út röðina eru nú komið niður dálkin. Vandinn er að stundum erum við með breyti sem við vitum ekki hvort hefur áhrif á hinna. Þegar við vorum með kyn kemur kyn á undan líkamlegri heilsu í orsakakeðju ef einhver er. Þannig þá setjum við þá breyti sem eru undan í orsakakeðjunni á í dálkana yfirleitt, það er vennin. Það er hægt í krosstöflisskipuninni að fá bæði raða og dálkaprósentur á sama tíma. Þá er hver reytur hérna með fjöldatölu sem er count. Raðaprósentu sem er hérna samtals 100% og dálkaprósentu sem er hérna samtals 100%. Þá er það neðri talan hérna og en eins og að sko getur verið erfitt að lesa úr þessu því að það er mjög algengt að við ruglumst á því hvort við lesum þessa tölu eða þessa tölu. Og eina hjálpin sem við höfum raun og veru eða eina hjálpanum er að sjá að þessi tala hérna samtals 100%, þannig að þetta hlýtur að vera raðaprósent. Það er líka sagt hérna þessi texti segir okkur hvort talan er, en við getum þekkta að raðaprósent kemur undan og dálkaprósentan við megum ekki leggja þessa dálkaprósentu saman, en það fáum við ekki þetta, þetta leggjum við dálkaprósentan niður til þessa. Til að gera máli enn flóknara þá er hægt líka að fá heildarprósentu. Ég ætla að sýna ykkur, ég ætla að taka heildarprósentu eingöngu til þess að sýna betur hvað svo tala er að gefa okkur. Ef ég hefði áhuga að vita hversu stór hluti þegar sem er í þessu úrtaki telja líkamlega heilsu sína mjög góða og andlega heilsu sína mjög góða, þá er það þessi 934 sem telja það vera og 934 af 5823, það eru 16%. Spurningin hljómaði hversu stór hluti allra þeirra sem tóku þátt í rannsókninni, það er 5823, telja bæði líkamlega og andlega heilsu sína mjög góða, það eru þessi 934. Við getum prófað að slá þetta inn í reiknivél, 934 delt með 5823, það ætti að vera 16%. Það er hægt að fá allar þessar tölur samtímis. Ef það flýtir fyrir ykkur að hafa þær allar samtímis og að þið viti nákvæmlega hvaða tala hver, þá megið þið það. Ef það er einfaldara fyrir ykkur að hafa
segjum dálkaprósentuna, það er auðveldara fyrir ykkur að lesa út í þannig, þá gerir þið það. Ykkar er vali eða okkar. Seinna þá komum við til með að reikna fylgnistuðla og við gerum það hér með þessum hérna nappi. Við ætlum ekki að gera það í þessu verkefni, en þið vitið að það er hér. Kíkvarðapróf, tölfræðapróf og svo eru hérna fylgnistuðlar, mismunandi fylgnistuðlar eftir hvaða eftir hvað við viljum, eftir hvað breytir við notum. Takk fyrir.